üniversite dediğimiz zaten böyle tek tip bir yapıda olması mümkün değil. Zaten üniversite kılan, üniversitedeki hocalar arasındaki, öğrenciler arasındaki, işte onu oluşturan farklı unsurlar arasındaki çoğunluktur. Buradaki zenginliktir aslında. Türkiye üniversitelerinin tarihi tasfiye tarihidir zaten. Her 10 yılda bir hatır sayılır miktarda akademisyenin çeşitli gerekçeler uydurularak tasfiye edildiğini, üniversitelerden uzaklaştırıldığını biliyoruz. Her ne kadar 82 Anayasası'yla birlikte bilimsel ve yönetsel özerklik, yani yönetsel özerklik tümüyle kaldırılmasına rağmen bu baskıcı ortam gene de bizler gibi 60'ların 70'lerin özerk üniversitesinde yetişen bilim insanları üniversitelerde hala büyük miktarda egemen olduğu için gene de biz onu 2000'lere kadar yaşadık. Dolayısıyla üniversitelerde araştırmalar, bilimsel araştırmalar açısından öyle büyük baskı hemen yaşanmadı tabii. Ve 2000'lere kadar da aslında ben onu söyleyeyim, gerçekten Türk üniversiteleri gene de o geçmişten gelen akademik birikimle uluslararası düzeyde falan çok değerli çalışmalar yaptılar. ...2000'li yılların başıyla işte 2013'e kadar olan süreçte hani yabancı akademisyenlerden bile İstanbul'a gelip işte İstanbul'da ders vermek isteyen falan çok vardı. Yani bir dönem çok popülerdi hani Türkiye'ye gelmek işte. Sadece akademi de değil bu, yani işte bu sanatçılar falan hani zaten daha mobil hayat yaşayan mesleklerde çok fazla insan vardı. 2000'lerde döndüğüm zaman hemen Boğaziçi Üniversitesi'nde hoca olarak başladım, yardımcı doçent olarak. Çok farklı bir dönemdi açıkçası. Çünkü neden?
Türkiye ekonomisi büyüyordu. Türkiye'de görece işte siyasetin daha plural bir hale geldiği bir dönemde diyelim, daha çoğulcu bir hale geldiği bir dönemde herkes bir şekilde daha hani benim bildiğim döneme göre daha fazla konuşabiliyordu. Buna göre işte siyasete baktığınız zaman başörtü meselesinden tutun da işte daha LGBTİ hareketi, efendim işte Kürt hareketi, farklı farklı şekillerde kendini gösterir hale gelmişti. Ve üniversitelere baktığınız zaman özellikle Boğaziçi Üniversitesi'nde benim gördüğüm işte yurt dışından buna göre gelenler çok oluyordu. Benim gibi hocalar dönüş yapıyordu. Onların kimileri özel üniversitelerden teklif aldıkları halde gene Boğaziçi'ni tercih ediyorlardı. Aradaki ciddi maaş farklılıklarına rağmen. Dolayısıyla çok çoğulcu ve bir ortam vardı 2000'lerde diye hatırlıyorum. Bu yavaş yavaş 2000'lerin 10 yılında 2010'lardan sonra bu ortam yavaş yavaş artık geriye gitmeye başladı. Bilimin öncelikli olduğu bir alandan bilimin araçsal bir hale dönüştüğü bir ana geldik. Akademi bir kaynak sorunu yaşıyor. Devletler bu neoliberal politikalar çerçevesinde bir takım harcamalarını azalttıkça, minimal devlete dönüştükçe, özellikle işte sosyal politika alanında, eğitim alanında, sağlık alanında geriye çekildikçe ister istemez üniversitelerde bundan nasibini alıyor. Dolayısıyla bir kaynak sorunuyla karşı karşıya kalıyor. Bunun alternatifi olan kaynak arayışı ister istemez piyasaya yöneliyor. Bu sefer bir takım araştırmalar özel donörler tarafından fonlanıyor. Böyle olduğunda da bilim kendine has olan o ortamdan, o bağımsız ortamdan, o özel alandan kopup başka bir tahakküm ilişkisinin parçası haline gelmiş oluyor. Dolayısıyla kendi adıma burada bir hayal kırıklığı yaşadığımı söyleyebilirim. Ben 2005 aralığında araştırma görevlisi olarak çalışmaya başladım. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi'nde. Zaman içinde artan bir tempoda AKP'nin üniversiteleri kontrol altına alma çabasının bir ağır bir baskı politikasıyla beraber gittiğini gördük. Yaşadık yani kendi kişisel deneyimlerimizde. 2010'lar başında dolayısıyla çok kırılgan bir hale gelmişti. 2010'lar başında ODTÜ kantinlerinde, Ankara Üniversitesi kantinlerinde, eminim başka İstanbul ve İzmir'deki merkez üniversitelerdeki başka kantinlerde de bunlar tartışılıyordu. Yani ayağımızdan zeminin kaydığı, daha güvencesiz, daha kötü çalışma koşullarına savrulduğumuz, üstelik bundan sonrasında üniversitelerde ses çıkartmanın giderek zorlaşacağını biz tartışıyorduk, konuşuyorduk. Ama bariyer öğreniyorsunuz. Yani başımıza gelecekleri bu derece olmasa da başımıza gelecekleri kısmen görüyorduk. Ama maalesef nefesimiz, mücadelemiz yetmedi. Kendilerine akademisyen diyen güruh bildiri yayınlayıp devleti suçluyor. Ama bu aydın müsveddeleri ne yazık ki kalkıp devletin bir katliam yaptığından bahsediyor. Ey aydın müsveddeleri, siz karanlıksınız, karanlık. Aydın filan değilsiniz. Bu akademisyen müsveddeleri lafı bana çok dokundu. Çünkü yani benim arkadaşlarım çok iyi akademisyenler gerçekten. Hem solcu öğrencileri hem eğitim fenli akademisyenleri ki bunların çoğu genç akademisyenler. İş yerinde çalışma yürüten sendikalı akademisyenleri ciddi anlamda hedef alıyorlardı. Özellikle 2015 sonrası, 10 Ekim'den sonra diyeyim. Dolayısıyla zaten büyük bir tehdit altındaydık. Hacettepe'de yavaş yavaş nefes alamaz hale geliyordu. Mesela önce yurtlara ülkücü öğrenciler yerleştirildi özellikle. Yurtlarda daha ziyade solcu ve Kürt
yoksul öğrenciler kalırdı. Ülkücü öğrenciler yurtlara yerleştirildi. Orada bunların örgütlenmeleri sağlandı ya da göz yumuldu buna, öyle diyeyim. Derslerde arkadaşlarımız, ders veren arkadaşlarımız çok müthiş bir otosansür uygulamak zorunda kaldılar. Yani bunu aramızda çok konuşuyorduk. Ders içeriklerine olsun, derste ettikleri lafları olsun. Çünkü aynı dönemler biliyorsunuz muhbirlik, cimer hikayelerinin de patladığı dönemler aynı zamanda. Çok fazla öğrenci şikayeti oluyordu CİMER'e. İşte bu hoca terörist, bu hoca derste Kürt dedi, bu hoca derste bilmem ne yaptı falan gibi. Birdenbire, yani birdenbire demeyeyim ama bizim öngöremediğimiz şekilde, hızlı bir şekilde atmosfer tamamıyla değişti. Bu tür bir üniversitel bir yapının kimseye yararı yok. Yani akademik özellik bir üniversitenin can damarıdır. Bunun bitmesi demek bu üniversitenin ya da genel üniversite sisteminin herhangi bir yaratıcılık, herhangi bir fayda, toplumsal fayda üretememesi anlamına gelir. Bu da sadece o üniversiteyi değil, aynı zamanda bütün ülkeyi, bütün dünyayı eğer bu tür üniversiteler çoğalırsa etkiler hale gelir. Kaybeden de dolayısıyla sadece üniversiteler değil, aynı zamanda bütün toplum olur. ...2016'dan itibaren giderek, yani 2016 öncesi güllük gülistanlıktı ve Türkiye'deki akademi çok özgürdü, herkes istediği gibi araştırma yapabiliyordu değil tabii ki. Ama en azından belli başlı bazı üniversitelerde nispeten biraz daha özerk diyeyim, bağımsız demeyeyim ama biraz daha özerk araştırma yapabilme imkanı varken o imkanlar giderek azaldı. En son hani Boğaziçi'nde de gördüğümüz şekilde yani hani dokunulamayacak hiçbir üniversite kalmadı. Hani siyasi baskılardan bağımsız bir şekilde araştırma yapabileceğiniz. Öyle olduğu için de tabii akademisyenlerin fikir üretme süreçleri, araştırma süreçleri inanılmaz büyük bir zarar gördü. Ve insanlar da bir şekilde hani bunların çoğunda da aslında öyle hani yurt dışına gidelim, yerleşelim ve orada kalalım gibi bir motivasyon aslında görmüyorsunuz. Hani birazcık böyle dur bakalım ne olacak? Hani bir iki sene bir çıkalım. Belki ortam durulur, ondan sonra geri döneriz ki zaten yani öyle kalıcı işler de yok. Hani genelde geçici burslarla gidiyorlar. O yüzden hani yurt dışına göç var evet ama hani o göçün ne kadar süreli olacağı, ne kadar kalacakları onlar çok belirsiz. Yani genelde geçici burslarla çıktıkları için. Biz Almanya'da Dresden Üniversitesi'nden kabul aldık. Kısa süreli 3 ay gerekli zaten. Tezim bitecek ve ertesi hafta biz yurt dışına çıkacaktık. Şimdi bu tür durumlarda gri pasaport kullanırız. Gri pasaport başvurusundan da önce yurt dışına çıkış izni başvurusunda bulunduk. Soruşturma devam ediyor ama sonuçlanmamış bu arada. Yani bak soruşturması devam ediyor. Sınavlarımızı vermişiz. Ve darbeden önce, darbeden 1,5 öncesinden bahsediyorum. Hatta 2 ay öncesinden. Bir türlü yanıt gelmiyor. Bunun bir yasal süresi var bu yanıtın gelmesi için. Bölüm onaylamış, fakülte onaylamış, rektörle gitmiş, geri gelmemiş. Sonra fark ettik, öğrendik ki sadece biz değiliz. Bizim dışımızda da başka kişilerin yurt dışına çıkış talepleri cevaplanmıyor. Reddediliyor değil. Reddetmek ayrı bir şey. Reddetmiyor. Cevap vermiyor. Neden cevap verilmediğini öğrenmek için çok çaba sarf ettik. Tam da bir cevap alamadık. Ve sonuçta biz uçak biletini yaktık. Çünkü gidemedik. İzin çıkmadı. Son dakikada öğrendiğimiz şu olmuştu. Ankara Üniversitesi yönetiminin bizim bu yurt dışına çıkış taleplerimizi İstanbul'daki başsavcılığa yönlendirdiğini, bu kişiler imzacı yurt dışına gitmek istiyorlar, izin vereyim mi ben diye soru sorduğunu. Orada İstanbul'daki bir avukatın, bir hocamızın avukatı kendisi, onun girişimleriyle öğrendik bunu. Avukat sormuş peki siz ne yanıt verdiniz diye. Onlar demiş ki böyle saçma bir soru, bizim verecek bir yanıtımız yok. Düşünce şeyi şu, beni burada istemiyorsunuz kardeşim.
Tamam bırakın gideyim. Gitmeme de izin vermiyorsunuz. Ne yapacağım ben? Yani istek şu. Yani o cezalandırmanın devamı aslında. Akademiyle ilişkini tamamen bırakacaksın. Başka bir şey yapacaksın. Hayatını sürdürmek için ne yapman gerekiyorsa onu yapacaksın ama üniversiteyle, bilimle vesaireyle yok kardeşim, işin yok. Dolayısıyla geldiğim nokta şudur 2018 itibariyle. Bir yandan dava açmaya devam. Bir ara her 3 ayda bir idareye dava açıyordum yani. Doçentlik mülakatımı iptal ettikleri için, pasaportumu vermedikleri için, işte işe iade sürecinde vesaire 3 ayda bir dava açar hale gelmiştim. Problemimiz şurada. İktidar ya da bu meseleyi dert eden ülkenin insanları ya da devlet bundan mutlu da olabilir, ilginç olanı. Yani baş edemediklerinin gidiyor olmasından kaygılanacağına, ülkenin geleceği diyeceğine mutlu da olabilir. Yani çünkü gerçekten şöyle bir bakışları olduğundan kaygılanıyorum ben. Her türlü eleştiriyi ya da her türlü entelektüel özgürlük talebini, hak talebini, protesto hakkını kullanmak konusundaki gönüllülüğü, gayretliliği, arzululuğu, ama çevre olsun, ama akademik özgürlükler, ama siyasi itiraz olsun, nereden olursa olsun bu insanları hani 200 yıllık Türkiye'nin yaşadığı bütün hikayelerin bir intikamı diye görmek, bütün bunları Batı'nın misyonerleri, ajanları diye görmek, kötücül bir örgütlülük üzerinden anlamlandırmak ve okumak. Dolayısıyla Galatasaray mezunuysan, Saint Joseph mezunuysan, ODTÜ mezunuysan ya da zaten işte Nevizade'de akşam yemeği yiyen birisiysen zaten kategorik olarak kendimize benzetemeyeceğimiz dedikleri ve ya da giderlerse de gitsinler lanet olsun diye gözden çıkarılmış yurttaşlar olup olmadığımıza dair bir kaygıyı taşıyorum doğrusunu istersen. Neden bilimsel araştırma yaparsınız? Her şeyden önce merak ettiğiniz için. Ama eğer merakınız sizin bir takım politik baskılarla, bir takım kaynak arayışıyla, bir takım işte ekmek kaygılarıyla kısıtlandığı zaman o zaman siz artık merakınızı fazlasıyla dizginlemiş olursunuz. Oradan da gerçek bir bilimsel bilgi, bir epistemoloji yaratmak mümkün olmaz. Belli konuların özellikle üstünün örtüldüğü, çalışılmadığı, konuşulmadığı bir ortamda bilim yapmaya çalışıyoruz. Yapan var mı? Tabii ki var. Yapmak için çok gayret ediyoruz. Ama bu eskisinden çok daha fazla bir çaba gerektiriyor. Birincisi bu, ikincisi de büyük bir tedirginlikle beraber geliyor. Yani orada bir ağır yükümüzde olduğunu söylemek isterim ben. Bu konuştuğumuz süreçte sadece akademi üzerinde baskı olmadı yani. Hani birçok toplumun farklı birçok alanında da baskının arttığını gördük. İşte giderek özgürlüklerin daraldığını gördük. O yüzden de hani akademi dışı işte bu biraz daha akademisyenlere göre nispeten daha apolitik diyebileceğimiz hani siyasi gelişmelerle o kadar da sıkı bir şekilde ilgilenmeyen kesimler bile kendi hayat tarzlarına yapılan müdahaleler sonucu hani bu baskıların artması sebebiyle onlar da yine hani göç kararları almaya başladılar. Almanya'nın ve Avrupa Birliği'nin genel olarak şöyle bir girişimi var. Mavi kart veriyor yüksek eğitimli göçmenlere. Bunun sebebi de tabii kendi hani Avrupa ülkelerinde belli başlı sektörlerdeki açıklar, kendi nüfusları içindeki bu hani yaşlı nüfus oranının
yüksek olması nispeten işte hani Türkiye gibi ülkelere kıyasla nüfusları daha yaşlı. O yüzden de belli alanlarda özellikle eğitimli hani kalifiye elemana ihtiyaçları var. Binlerce dolar harcayıp yıllarca onun eğitimine işte para harcayıp hazır yetişmiş uzman elemanlara gerçekten çok ihtiyaçları var. Doktorlar ve IT'ciler çok sık gördüğüm burada. Bir arkadaşım Türkiye'de Goethe Enstitüsü'ne gidiyor mesela Almanca kursuna. Sınıfta 10 kişiyiz, 9'u doktor diyor. Yani hepsinin yapmak istediği tek şey Almancadan o gerekli belgeyi alıp kendilerini buraya atmak. Özellikle Almanya bu konuda da samimi davranmıyor. Yani sanayi 4'ün insan malzemesi ne hallediyor? Teşvik ediyor. Ama bir mesele var ortada. Yani işte Ankara Anlaşması'yla İngiltere'ye benim bildiğim bile sivil toplumda, yani hiç akademik dünyayla ilişkisi olmayan sivil toplum aktivisti, gerçekten ivme hareketinin veya başka hareketlerin içinde mutlaka olsa ne iyi olur diyeceğim en az 50-60 insan var. Son 3 senede İngiltere'ye taşındılar. Ve İngiltere'deki sivil toplum örgütlerindeki o vakıflarda bir takım yerlerde iş bularak gittiler hem de. Yani orada da yine sivil toplumla meşguller. Üstelik Türkiye'deki sivil toplumla meşguller. Ama evlerini, çoluklarını, çocuklarını Londra'ya taşıdılar. Yani İngilizlerin bunu bu kadar masumane ve ya Türklerin de demokrasi, özgürlük talebi diye yaptığını da söz edemeyiz herhalde dünyanın geldiği yerde. Yani en azından o ülkelerdeki popülist iktidarları, ayrımcılık, nefret söylemini, İslamofobik bir sürü şeyi de dikkate alırsak yani tekinde olmayan bir durum var. Açık konuşmayı severim. Varsın gidiyorlarsa gitsinler. Buralar boş kalmaz, merak etmeyin. Ve şu anda asistan doktorlarımızla biz bu yola devam ederiz. Ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Yurt dışına öğrenci gönderiyoruz, yetiştiriyoruz, geri getiriyoruz. Bu eskiden beri olan bir şey, mantıksız bir şey de değil. Niye? Çünkü bilimsel bilgiyi bir yerden alacaksın, başka bir yere getireceksin, onu burada kullanacaksın, yayılımını sağlayacaksın. Ama sen bu mekanizmayı etkin olarak kullanmadığın zaman, o bursları saçma sapan insanlara gidip İngilizce öğrensinler diye aylarca rahat içinde yaşasınlar diye verdiğin zaman sonuçta 3-5 kişinin İngilizce öğrenmesini sağlayabilirsin ama ülkeye bilim getirmelerini sağlayamazsın. Dolayısıyla bu bir kaynak kullanımıdır. Bunun bir verimliliği var. Biz bunun örneklerini daha önce gördük. Neden şimdi de olmasın? Şöyle bir ayrım yapmak lazım bence. Akademisyenlerle diğer beyaz yakalı göçmenler, Türkiye'den göçenler arasında bir fark var. Yani Türkiye'den göçen risk akademisyenlerini benim gözlemleyebildiğim kadarıyla böyle ne güzel hoş geldin artık sen de Alman akademisine katkı yapacaksın diye bakılmıyor. Daha ziyade bir tür dayanışma kadrosu gibi, pozisyonu gibi bakıyorlar. Bunun da çeşitli nedenleri var. Yani buradaki akademi çok rekabetçi ve çok kırılgan. Yani herkes çok prekar. Bu çok söyleniyor biliyorsunuz. Herkes 2 yıllık sözleşmelerle çalışıyor zaten ve bence bizi rakip olarak bile görmüyorlar yani. Zaten bu dilin içine doğmamışız, bu sistemin içine doğmamışız ve bence gerçekten geriden başlıyoruz. Akademik olarak demiyorum, bilgi üretimi olarak demiyorum. Sistemi bilip sistemin gerekliliklerine göre işte bol yayın yapmak, bol SSCI'li yayın yapmak gibi şeylerden bahsediyorum daha ziyade. Daha teknik şeyler yani ve bizim çok da böyle içine doğmadığımız, çok da teşvik edilmediğimiz
şeyler. Yani Türkiye'deki üniversitelerin çoğu, birkaç üniversite dışında aslında dünyayla çok da bağlantısı yoktur. Yani daha içine kapalıdır. Gerçekten yani taşra üniversitelerinde hala çalışmakta olan arkadaşlarımla konuşuyorum. Böyle bir çürüme yok, böyle bir kadrolaşma yok, böyle bir yalan üniversite, böyle bir şey yok yani. Anlatamam size ya. Yani herhangi bir devlet kadrosunda, idari pozisyonda bile çalışamayacak. O kadar liyakatsiz insanlar, dekan oluyorlar, hoca oluyorlar, derslerde fıkralar anlatıyorlar. Yani ne yaşıyoruz biz? Yani akademiye nasıl bakıyoruz? Üniversiteye nasıl bakıyoruz? 10 yıl önce bana siyasal bilimler fakültede neredeyse hiç kimsenin tanımadığı, tek bir kişinin bile oy vermediği bir kişinin dekan olarak atanabileceği ve sonra canının istediği gibi fakülteyi yönetebileceği, akademik kurulları vesaire doğrusu toplamayacağı ya da topladığı zaman da orada kurul bileşenlerini, kurulun yasal düzenlenmiş kurulların bileşenlerini doğrusu konuşulmayacağı vesaire. Bunu bana birisi söyleseydi güler geçerdim yani. Şimdi bu yaşanıyor. SBF'de bu yaşanıyor. İletişim Fakültesi'nde bu yaşanıyor. Başka üniversitelerde bunlar yaşanıyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde biraz salgına bahane ederek ama dekanlık eğilim yoklaması seçimlerini kaldırdılar. Yani uygula yapmayacağım dedi. Bunlar çok kritik hamleler. Boğaziçi'nde rastlantı değil yani senatoya müdahale etmesi, yani şeylere müdahale etmesi. Dolayısıyla bir şekilde mücadelelerle oluşmuş farklı bir üniversite kültürünü, vizyonunu tasfiye ettiler. Onun yerine kendi şeylerini inşa ediyorlar. Vakıf üniversiteleri içinde, şu anda devlet üniversitelerinde de maalesef o laik, çağdaş, bilime dayalı eğitim büyük miktarda tabii üniversitelerin işte 82 Anayasası ve darbesinden sonra çok ciddi tasfiyelere uğraması, daha sonra da 2000'lerden sonra da 2002'den itibaren de üniversitelerde AKP kadrolaşmasına yol açmak için ciddi değişiklikler yapılmaya başlamasıyla ciddi bir hızla üniversite açıldı. Şu anda Türkiye'de 207 ya da 210 dolayında üniversite var. Her ilde 2-3 üniversite var. Dolayısıyla bunu niye anlattım? Yeterli bilim insanı yetişemeden, herhangi bir yeterli hukukta, mühendislikte, tıpta, her dalda yeterli nitelikli bir öğreticileri, akademisyenleri yetiştiremeden üniversiteler açıldığı için bütün üniversitelerde genel anlamda bir erozyon, bir bilimsel araştırmaya dönük hem eğitim öğretime dönük ciddi bir erozyon maalesef yaşanıyor. Niceliğe çok fazla ağırlık verdik. Bunu yaparken de niteliği kaybettik. Nerelerde kaybettik? Birçok üniversitede, 200 üniversitenin önemli bir kısmında, taşra üniversitelerinde araştırmaya yapmaya yönelik bir altyapı yok. Bu bir sorun. Eğer laboratuvarınız yoksa, düzgün bilgisayarınız yoksa, kütüphaneniz veri tabanlarına abone olmamışsa, kitap yoksa o zaman nasıl araştırma yapmayı bekliyorsunuz? Artı burada başka bir dengesizlik, sosyal bilimlerin giderek çepere itiliyor olması, giderek marjinalleşmesi, sosyal bilimlerin ister istemez bir takım politik sahipler de içeriyor olması. Bu nedenle de bizden olan ve olmayan ayrımının sosyal bilimlere aktarılan altyapı ve fon yatırımlarında belirleyici olması. Bu da bir sakatlık. İkinci mesele, nitelikli yayın çıkarmıyoruz. Bu ülkedeki bütün üniversitelerin sayısız enstitü dergisi, fakülte dergisi, ayrıca işte araştırma merkezlerinin dergileri var.
Çoğu zaman Türkçe yayın yapılıyor bunlarda, İngilizce yapılan veya diğer dillerde yapılanlar da var. Ama niteliğe baktığınız zaman kaç tane atıf alıyor, işte H-indeksindeki yeri nedir vesaire. Dünyada yeri yok bunların. Bilim dediğiniz şey evrenseldir. Eğer bir evrensellik iddiası içermiyorsa, sadece yerel düzeyde kalıyorsa, o zaman siz sadece kendinize anlatıyor olursunuz. Yurt dışına olan beyin göçünü nasıl terse çeviririz? Kardeşim, nasılı belli değil mi? Yani gelip burada akademik özgürlüğün olmadığı bir yerde, Erzurum Üniversitesi'nde sana lojman veriyoruz deseler ne olur? Artı 20 bin lira ek gösterge tanıdık deseler ne olur? Yani ben bu bakana bunu söyledim. Ya hocam ne kadar kategorik kestirip attım meseleyi dedi. Yahu yani görmüyor musunuz meseleyi? Bu insanlar sadece akademik kariyer için tek dürtü olarak gittiler değil ki. Yani ya da illa bir idari statü, dekan olsun, bölüm başkanı olsun arayışıyla gittiler değil ki. Niye gittikleri belli. Dolayısıyla hukuk, demokrasi, özgürlük meselesini çözmeden böyle geriye dönüş programları çalışır mı? Ama dediğim gibi kaygım odur ki iktidar da zaten giderlerse gitsinler diyor gibi sanki. O yüzden ülkenin zaten genel olarak bütün bu kutuplaşmalar, kimlikleri sıkışmalar nedeniyle vasata razı olan bir gündelik hayat pratiğine dönmüştük. Şimdi o vasat çıtamız da giderek her gün daha da düşüyor. Yani bu işi yapmak, akademide kalmak, bilim üretmek bir adanmışlık gerektiriyor. Hala kendimde bu gücü bulduğum için iyiyim, şanslı hissediyorum. Ama motivasyonu kırılan çok genç arkadaş var. Yurt dışından gelen ve çok iyi yerlerde, işte donanımlı üniversitelerde doktora yapmış arkadaşlar geliyorlar ve mecburi hizmetlerinden dolayı Anadolu'nun bin bir yerinde, çeşitli üniversitelerde çalışmaya çalışıyorlar. Çalışıyorlar diyorum çünkü çalışamıyorlar. Denklik işlemleri çok geç yapılıyor. Atama işlemleri çok geç yapılıyor. Bu çocukları biz yetiştirdik ki gelsinler ülkede hizmet etsinler, onlar da öğrenci yetiştirsin, onlar da araştırma yapsın diye. Ama siz bunların önünü bu şekilde kapatırsanız, bir hantal bürokrasiye kurban ederseniz, o zaman siz aslında devletin bunlara yaptığı yatırımı, yani devletin kaynağını eksik kullanmış, kötüye kullanmış olursunuz. Bu çocukların bir an önce atanması, doğru yerlerde uzman olarak çalışmaları ve ülkeye hizmet etmeleri gerekiyor. O zaman eğer kadro vermeyeceksiniz, denklik vermeyeceksiniz, çalıştırmayacaksınız, onları milli eğitimin herhangi bir yerinde memur yapacaksanız niye gönderdiniz? Onun için Amerika'ya gitmesine gerek yok ki, zaten yapabilirdi burada. Birazcık kaynakların etkin kullanımını düşünmemiz gerekiyor akademide. Bu bayağı büyük bir sorun. Sadece üniversite ve araştırma ile ilgili bir mesele değil maalesef yaşadığımız şey. Fişlenme kaynaklı olarak başka yerlerde çalışmam ve yaşamımı Türkiye'deki diğer vatandaşlara benzer bir şekilde sürdürmemin önünde de çeşitli engeller var. Dolayısıyla evet, iki şey söylenebilir. Türkiye'de bir imkan yaratırsak, bilimsel araştırma sürdürebileceğimiz, benim gibi insanların bir parçası olabileceği bir olanak yaratırsak, bir kapasite yaratırsak, bu bir. İkincisi de haklarımı geri alırsam ve fişlenme ortadan kalkarsa, damgalanma ortadan kalkarsa, bu diğer vatandaşlara benzer, diğer yurttaşlara benzer bir şekilde hayatımı sürdürme şansına sahip olduğumu bana gösterecek. Dolayısıyla elbette ki döneceğim. Akademisyenler özelinde konuşursak tabii bu akademi üzerindeki baskıların hani biraz azalması, bu işte keyfi atamaların, keyfi rektör atamalarının azalması, biraz daha üniversiteler içi demokrasinin tesis edilmesi lazım. Şimdi Boğaziçi'nde yaşananlar falan göz önünde bulundurulunca, yani hani Boğaziçi bile
böyle bir duruma geldiyse hani nerede ben bağımsız araştırma yapabilirim ki diye düşünüp insanlar büyük ihtimalle en azından 2 defa düşünüyordur. Tabii ki kurumsal çöküntü ve o kurumların tekrardan hani tamir edilmesi, ayağa kaldırılması uzun sürebilecek bir süreç. Ama bir yandan da gerçekten ben şeyi de düşünüyorum, yani yurt dışına giden bu eğitimli, kalifiye kesimin hani ufacık bir umut görse gerçekten belki bir şeyler daha iyiye gider diye ya da bunu yapmaya niyetli bir siyasi irade başa geçse hani geri dönüp o değişime katkı sunmaya gönüllü çok fazla insan olduğunu düşünüyorum. Çok yıpratıcı bir dönemden bahsediyoruz. İhraçla biten ya da ihraçla yeni bir biçim alan bir dönem. Öncesi de var. Çok yorucu, çok yıpratıcıydı. Bu kuşağın üzerindeki etkisi ihraç olsun olmasın. Bu kuşağın üzerindeki etkisinin iyileştirilebileceği, iyileşilebilir mi derseniz ben emin değilim. Yani bunun şeyini taşıyacağız. Biz elbette yeni bir şeyleri yeniden inşa etmek için çok çaba sarf ediyoruz. Yeniden sarf ederiz üniversitede dönebilirsek. Şu an üniversite dışında çaba sarf ediyoruz ama dönersek üniversite içinde çaba sarf ederiz. Birçok şeyi hızlıca değiştiririz. Bazı üniversitelerde özellikle çok hızlı bir şekilde iyileşimler yaşanır. Hiç şüphem yok. Bu potansiyelleri hep vardı. Ama yine de esasen yapabileceğimiz şey bu dönemi doğru bir şekilde değerlendirebilmek ve anlatabilmek. Bir akademik erozyon yaşamış olmamız, Türkiye'deki üniversite sistemine dahil olmuş olan muhalif insanların ya da başka diyebileceğimiz iktidar yanlısı olmayan bilim insanlarının araştırma imkanlarının tamamen ortadan kalktığı anlamına gelmiyor. Denemek lazım. Alanı genişletmeye çalışmak lazım, uğraşmak lazım. Daha önceki deneyimlerden öğreneceklerimiz var. Yani bu akademik erozyona benzer diyebileceğimiz tahribatlar daha önce de yaşandı. Onun üzerine bizler geldik. Dolayısıyla bunu anlamaya, öğrenmeye çalışmak lazım. İkinci nokta şu, biz çeşitli hakları elinden alınmış bilim insanları olarak sivil ölü falan değiliz. Biz çeşitli hakları elinden alınmış bilim insanlarıyız. Dolayısıyla yapabileceğimiz her zaman bir şeyler var. Ve hani bu imkan nedir? Ne yapabiliriz? Nasıl güçlenebiliriz? Nasıl kendimize, sevdiklerimize daha iyi bir ortam yaratabiliriz diye düşünmekte ve eylemekte fayda var. Şu an söylediğimiz, yaptığımız her şey bundan 5 yıl sonra, bundan 10 yıl sonra, 15 yıl sonra ne olacağını belirleyecek. Ve çok zor bir durumdayız, kötü bir durumdayız. Ama bu perspektif bence biraz daha direngenlik sağlıyor. Akademik özgürlükler sınırsız olsaydı kendimi çok çok iyi hissederdim. Herhangi bir fişleme, ihbar, sansür, otosansür mekanizması olmasaydı kendimi daha iyi hissederdim. Dünyayla bağımızı kurmamız için daha fazla imkan sağlansaydı, örneğin sabbatical, 7 yılda bir akademisyene araştırma izni verilmesi gibi, araştırmalara destek verilmesi gibi imkanlar sağlansaydı sanırım kendimi daha iyi hissederdim. Hani bugünlerde umudu daha iyi bir akademisyen olmakta görüyorum. Daha çok çalışmakta görüyorum. Daha fazla sanki hiçbir şey yokmuş gibi ondan sonra ne bileyim yazılarıma devam etmeye çalışıyorum. Ekstra bir şeyler yapıyorsam onlara devam etmeye çalışıyorum. Ancak bu sayede siyaset üstü kalabileceğimi düşünüyorum. Ancak bu sayede insanlara umut olabileceğimi düşünüyorum. Ancak bu sayede insanları daha bir yerde aklı selimiyle bir sakinlik içerisinde düşünmeye düşündürebileceğimi düşünüyorum diyeyim. Ve özellikle de gençlerin buna çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani hani hakikaten çünkü onların çok önünde koskocaman bir hayat var, koskoca bir ömür var. Ve burada da hakikaten Türkiye'dekinden çok daha büyük bir dünya var bizim yaşayıp ettiklerimizden. Bunu görmek ve bunu göstermek dolayısıyla çok çok önemli diye düşünüyorum.